Nos encontramos en la edición número 14 del Air Show Ilopango 2025. Esta es la tercera vez consecutiva que nosotros venimos hasta este hermoso evento para mostrarle las mejores estampas e imágenes de las acrobacias más increíbles que se dan en este espectáculo. Acompáñenos a una nueva aventura y recuerde, esto es el Salvador Living Tour. Y recuerde, por ser uno de los eventos que se realizan al aire libre, tiene que recordar que va a estar muy expuesto a varias horas bajo el sol. Así es que le recomendamos que se hidrate muy bien y sobre todo traiga ropa cómoda para este tipo de actividades que son prácticamente familiares. Y es que la hidratación es bien importante y sobre todo el poder alimentarse adecuadamente para que usted no vaya a sufrir una insolación al estar en las diferentes actividades que se realizan durante este fin de semana. Las veces que he venido hasta este lugar he tratado la manera de montarme en este avión, pero no he podido hacerlo. Bueno, me refiero al avión de Avianca que está a mis espaldas. No he podido hacerlo porque está una cola demasiado grande. Vamos a tratar de ver si ahora lo logramos y después más adelante les llevo las imágenes del interior si logro entrar hasta ahí. Que después de hacer la cola quizás por unos 25 minutos vamos a lograr pasar hasta el interior del avión, que es uno de las oportunidades que se tienen acá al venir a este tipo de eventos. 2 años y no podíamos hacerlo. Vamos a tratar la manera de mostrarles cómo es el interior de uno de los aviones de uso comercial acá en El Salvador. Y es que como usted puede darse cuenta ya en el interior de esta aeronave de Avianca, el ambiente, el clima que hay dentro se siente bastante fresco, pues está presurizado, nada que ver al clima del exterior en esta zona. Vamos a tratar de escuchar algunas indicaciones que nos van a dar respecto del funcionamiento de esta aeronave. De nuestra historia, tenemos más de 75 destinos, 25 países y 160, haciendo posible que más personas viajen, descubran y se conecten. Desde El Salvador conectamos con más de 24 rutas, volando hacia Estados Unidos, México, Canadá, toda Centroamérica, Colombia, Ecuador y Perú. Gracias por acompañarnos y por ser parte de esta historia. También queremos agradecerles ya que con su visita al avión Surf City está ayudando con un donativo para la unidad de cuidados intensivos Hospital Bloom. Gracias por compartir este momento con nosotros y por sumar a una noble causa. Bien, y es que ya nos acabamos de bajar de esta bonita aeronave, tremenda experiencia la que se vive en el interior de esta. Déjenme decirle que solamente se tienen que entregar 50 centavos de colaboración para poder acceder a él. Vamos a tratar la manera de seguir visitando este lugar y mostrarles más imágenes de todo este evento.